frábært. Bara Dagný og ég að eilífu. Ó, í 33 sekúndur. Ég heiti Sorg. Ó, halló. Ég er Gleði. Hérna, má ég aðeins? Ef þú vildir, þarf að selja þetta. Takk. Og þetta var bara byrjunin. Nú fór að fjölga í höfuðstöðunum. Mjög fínt, allt í lagi, úr með þetta, mjög gott. Vó, snögg, beya, nei! Þetta er ótti. Hann er mjög flinkur að passa upp á Dagný. Varlega, varlega, varlega! Ó, þetta tókst. Það tókst. Jú, takk fyrir, vel, takk fyrir kjærlega. Ó, nú kem ég. Jæja þá, svona nú, opna. Þetta er eitthvað nýtt. Er það örugt? Hvað er þetta? Jæja, varlega nú, það er hættuleg lyktina. Hæga nú, hvað er þetta? Þetta er óbeitt. Hún sér að verja Dagnýju fyrir eitrun. Líkamlega og félagslega. Þa? Það er ekki skærum litum, eði lænus og risaðilega býðu nú við. Það er spergilkál, þú! Új, bara! Jæja, ég bjargaði líf okkar. Ekkert að þakka. Dagný, ef þú borðar ekki matinn, þá farði engan eftir ég. Skyndu, var hann að segja við fengjum engan eftir ég? Þetta er ofsi. Hann hefur mjög mikla réttlætiskennt. Er það þá svona sem þú vilt hafa það, gamli minn? Engan eftir ég? Ekki mál. Við borðum matinn okkar. Borða þú þetta þá fyrst? Hei, Dagný, ég kemur flugvél. Flugvél? Þetta er flugvél, vini mínir. Flugvél.